Hvað heldur þú að þetta barn sé gamalt? 4 mánaða? 6? 8? Myndirðu trúa mér ef ég segði þér að hann væri 1.5 árs? Nei, mér fannst það líka ótrúlegt þegar ég hitti hann fyrst. Su Jin er alvarlega vannærður. Ég hitti hann og mömmu hans í þessu fátækrahverfi í Bangladesh. Hér býr fólk þétt, opið klóak rennur við hliðan á húsunum og mörg börn eru alvarlega vannærð og lífshættulega veik. Hér deyja börn af orsökum sem ekkert barn ætti að deyja úr. Það er langt í næsta sjúkrahús og fyrir þau sem eru bláfátæk getur verið erfitt að fá hjálp í tæka tíð. Til að bregðast við þessu kemur UNICEF til þeirra. Heilbrigðisstarfsfólk á vegum UNICEF fyrir reglulegar ferðir inn í fátækrahverfin. Þar leita þau uppi börn eins og Su Jin sem þurfa á hjálp að halda og koma þeim á heilsugæslu sem hefur verið sett upp á staðnum. Við erum hérna inn í skoðunarherberginu og hér fór fram dagleg mæling og vigtun á börnunum og fylgst með heilsu þeirra frá degi til dags. Su Jin var mikið veikur þegar hann kom fyrst á heilsugæslustöðina. When he admitted, his weight was 4.8. Now he's 5.2. His age is now 17 months. I think 10 kg should be his weight. Hér hefur Su Jin fengið mikilvæga hjálp, en glímir þó enn við alvarlega vannæringu og mun þurfa að koma hingað í nokkrar vikur í viðbót. Árangurinn að meðferð barna við vannæringu er ótrúlegur og starfsfólkið fagnar hverri einustu árangursögu. Upp á vegg hanga myndir af þeim fjölmörgu börnum sem náð hafa heilsu með þeirra hjálp. Eði bachata, nam Liton. Ei bachata er kintu ei bachata. Suti somar. Mér líður vel með að stuðningurinn minn sem heimsforeldri hjálpi nákvæmlega hér. UNICEF útvegar öll hjálpargögn á svæðinu og þjálfar allt starfsfólkið. Það var gleðilegt að sjá heilu kassana merta UNICEF með öllum þeim hjálpargögnum sem þarf til að litlir líkamar nái heilsu aftur. Su Jin er komin aftur með matarlyst og finnst grauturinn greinilega góður. Hann er búinn að braggast ótrúlega mikið á þeim stutta tíma sem hann hefur verið hér. Og þessi heilsugæsla hér, eins og margar aðrar, er stutt af UNICEF. Og sem heimsforeldri getur þú lagt þetta mörgum til að svona starfsemi blómstri.